grootste racist tegenover een blakke man is de blakke man zelf hoor. Dus we kletsen tak over de bevolking. Bijna te wanneer dus dan niet deskommen in viering. Waar Japanese, was Nezi, noem maar op. De wet man schreef in viering. Maar blakke man, het desco blakke man het meest. Kijk, je kan het overal kijken. Goed dat moet je een simpel voorbeeld. Look over ABOP, zogenaamd blakke man partij. Maar alvast voor mij profileert ABOP na Lewe man Panzo partij. Ja toch? Even voor een carousel 4 man Panzo. Look bijvoorbeeld na van Perika de dape. Perika usaptaki dreiting da de man begwen chawatra die des marape. Mensen bij vrouwen beruswek sabapis disi. Maar no de Perika if you na bi ABOP fragatapi ijari. In een kiswatra. Tras mij longo pot ABOP fragatap de jari voor de kiswatra. Maar so far usakago do wan kotaki koli disi Japanese dat is nees dat die. De moro bigira steeds voor blaka man desrevi. Luku fa we furu campagne na luk fa we takusanina. Na hopelijk is het dat we betrek wan groep na moeder bij. Do vanga tra groep. Do wan kotemi rot so tak unite. Maar we horen corner. No man ako weer mi ede wan familia so alama sabigba. Tak me map ala sot mati. En min ap verschil tussen blakke man. Maar a blakke man verschil tangano insranan. No de minokori. A politieke sorguga pratif blakke man. Komoro bigi. En mi etaking eik mi ati. A fas fa ABOP e chare waka. Na prati e chakomini blakke man. Wis ina ting abe deso. U komite so una promoten godoro. Wisje tak ay paramano belop juka no belop samaka no belop koronengre. Na so u komite don ken ma fasfa ABOP e chare wakano de motegi eerlijk. De tomorrow bigi racist ina kondre jaso na een groep Hindustani na een groep Aukanes. Mitaken. Ala de trawan di sap fay hora sap tak mi nooit no tak komite. Maar no de jaso a prati min di blakke man na ABOP e promoten. Mi taken mi goja fu firwa fasi do komit mi asuma fir pikimi de pikimi bung e fi fir pikimi de ko pikimi bung wan bisap tak mo piki baka. Ma blakke man prati no de na ABOP e sorgufeng. No antras mamo